Ready, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Blending. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Okay, that is good. Bye. Pinjamkan man eh. Okay, let us pray. Indeed, Lord, we thank you for this wonderful time, O God. Thank you for this wonderful moment in the life of Lee. Thank you, Lord God, for your faithfulness, Panginoon, at hindi ka nagkulang, Panginoon, sa pag-aaruga at pagpapalaki kay Lee, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa 3 taon, Panginoon, na binigay mo, Panginoon, sa kanya. Salamat, Panginoon, at sika, Apo Diyos, iti kanayon, Apo Diyos, amang tataribibid, Apo Diyos, iti na. Apo Diyos, dawatin ni, na sika kuma, Apo Diyos, iti magtek kinitri, Apo Diyos, iti salunat, ken kasama na, Apo Diyos, iti sarili, ken nanangruna, Apo Diyos, iti bendisyon, Apo Diyos, ken kapurin ka. Sika po iti mang bendisyon, kani kiti naganag na. I pray, O God, nga sika po iti mang iti naganag na, karin, yun, Apo Diyos, iti pinangpadakal na pa, Apo Diyos, kinitri, Apo Diyos, tumawatan mi, Apo Diyos, nga sika po iti mangi titirakwada iti bendisyon, o repawa, Apo Diyos, iti pang sustenar da, Apo Diyos, nga iti kanagtakal na, lang maminalo lang iti panagtakal iti mamong pagkadita iti karigagay dakin oray pa Apo Diyos iti arapap para kanditriken sa pagkat may denta kumawa Apo Diyos as iti pulis dawatan mi kadi Apo Diyos nga sigamet iti kita kami iti ragsakmi kasing kamaglabakan Apo Diyos iti ina pinagang birthday iti iti karabi dawatan mi Apo Diyos nga sigat ng bendisyon iti kataraon